Moi roztomili, posłuchajcie o tym, jak wygląda dziedzina z Wyrchu. Pyty, dajcie mi lajka, subskrybujcie mój kanał, jak macie radzi to moi dżistani. Kiejsi hańdowni iny ptoki poradziły się dziwać na świat z wysoka, jak furgały baj nad jakąś ich dziedziną, albo nad miastem. Dzisiaj już mamy takowną technologię, że każdy se poradzi kupić takiego elektrycznego ptoka. On się nazywa dron, a tym ptokiem lza regirować, a dziwać się na świat, jako kiejsi to robiły iny ptoszki. Rzeknę wam, że to jest fajnacko wiec, bo przesadycki się dziwomy na chałupy, na grunty, a na zagrody, kiedy są kole nas. Ale iny z cesty. Idzie wyleźć na jakiś kopiec, albo na górę, idzie wyleźć na strom, na drabinę, ale w ten czas uwidzimy dziedzinę z wyrchu, a z daleka. Jako dziecka my wylazowali na strumy, ale w ten czas my się dziwali gorku musikaj do okna, albo jak się bai jakoś ich dziołcha przebrykała. Ale teraz możemy dronami nad dziedzinami furgać, a to już jest cosik. Ale ten, kto ma takiego elektrycznego ptoka, to se musi jednak oddać pozór, kany furgo, a na co się dziwo. A idzie na ozajst pooglądać kupa wiecy, bai chnet człowiek wie, kto mo kole chałupy bajzel, a bo kto mo na zagródkach. Ale to się nie śmi robić. Najlepszy jak dosik puści drona wysoko pod chmury, a pokameruje świat z wyrchu, w ten czas dziepro, jak się człowiek podziwo na te fotografie, to se przy mnie w jakiej pięknej dziedzinie człowiek bywa. Worce się na to podziwać. Worce się podziwać na naszą cieszyńską ziemię, o której Gdosik kiedyś napisał, że ona wygląda jak młoda dziołcha, co się śmieje, bo rozmyśla o pierwszej miłości, a o pierwszym przaniu. Dyski nasze starki prawiły, że przeca tak pięknie jak tukej, przy tej chałupie, a w tym kątku dziedziny nie ma na całym świecie. A starzycy ku temu jeszcze prawili, że kany by im było tak dobrze, jako pod tym kopcem, przy tym lesie, a w tej pasiece. Jak oni tak prawili, a nie widzieli dziedziny z wyrchu, to co my mamy żyć? Jak ja się dziwam na te fotografie dziedziny z dronów, to już wiem jedno na isto, że bywam na ziemi, na której się pan Buczek musiał kiedyś zastawić. Musiał se siednąć kańskiej pod stromem, a tą ziemię zrobić. Ale widzę jeszcze coś większego, bo tam hanej w tej chałupie pod lasem bywała staro ciotka Malka, tam na drugiej stronie dziedziny my chodzili do ciotki Chmielki, a tam oto stoi jeszcze ta chałupka, co postawił mój prastarzyk Bijok. Na jednej fotografii dziedziny z wyrchu je teraz wspominanio. Tą cestą się szło ku szkole, tukaj miedzą się szło ku chałupie, na tej miedzy my kopali balon, a tam w tych krzokach była nasza baza. Dziedzina z wyrchu to jest kąsek świata, tu stela. Kąsek żywobycio ludzi, co mają ten swój kąszczyczek fest radzi. Tą fotografię, na którą się dziwocie, co je na miniaturce, zrobił Mariusz, mój sąsiad. On tych fotografii ma kupa, a kupa pokamerował tej naszej cieszyńskiej ziemi, a gor tej naszej przeszumnej dziedziny, tą naszą przeszumną dziedzinę Kończyce Małe.